Y oficialmente dia 18 di october ta Dia Nacional contra Traficacion di Hende y Contrabanda di Hende. Tur aña lo pone atencion den luna di october na Aruba y internacional cu tambe ta pasa den situacion similar. Traficacion y contrabanda di hende ta sucede na Aruba. Tur ta un crimen. E traficacion di hende ta eigenlijk un crimen contra hende. E ta ataca bo como hende pasobra bo wordo trata como un esclavo moderno. Y pesey nos ta bisa ta hopi importante cu at least un biaha pa aña nos pone atencion riba dje. Un ehempel ta por ta explotacion sexual, laga nos bisa cu un señora cu ta traha como animeermeisje of prostituta, cu e no ta haci'e di su mes boluntad. Of e ta haci'e di su mes boluntad, pero e no ta wordo paga suficiente. Of e doño di trabou ta kita placa for di dje. Otro ta den parti di labor, cu por ta un hende ta traha pa na cas, manera un cria, pero eigenlijk abo ta pensa, wak, si mi ta duna un kamer, si mi ta duna cuminda, mi no mester paga e salario. Maar eigenlijk is dat tambe voorbeelden nan cu ja, ta sucede hopi, of un hende cu ta traha den un shop of un supermarket of un otro caminda cu ta bisa, hey, bo sa, esey no ta klopt. Ta un otro hende tin un voordeel, hopi biaha financiero, di usa un otro hende pa haci algo p'e. Y den traficacion di hende e tin e por bay asina leu cu hende nan ta wordo maltrata of abusa djis pa zorg pa nan ta haci kico e doño di trabou of e persona envolvi kier haci cu. Aruba asina cu presenta un caso, instancia nan ta para cla pa yuda. Si nos tin bon afspraaknan cu diferente NGO, manera un Rode Kruis, manera hende muhe den dificultad, manera cierto localidad via sociale zaken, cu ora nos tin un victima of esun cu ta envolvi den onderzoek, cu nos tin manera pa pone safe na un safe house of un lugar unda e por biba durante e periodo di investigacion. Dus e no ta cu nos tin echt un gebouw of un hotel of algo cu ta specifiek pa nan, paso ja, eigenlijk e aantal hende, e cantidad di hende cu ta bira victima di traficacion di hende pa aña cu nos sa te awor aki, no ta asina hopi cu echt bo mester traha algo special pa nan. Tin hopi manera sea un hende homber of un hende muhe, ta cay den un situacion asina. Victima nan, hopi biaha ta den un situacion cu of nan no tin trabou, nan no tin placa of e situacion familiar ta asina cu nan mester haci algo. Y hopi biaha, bo ta wak cu hende ta haci mal uso di esey, di situacion di hende. Dus nan ta mislead nan, nan ta traha storia na pa nan y bisa nan, hey, bo sa, mi sa cu bo no tin trabou, bo no tin entrada, pero si bo ta bay cu mi, na Aruba mi sa un lugar unda bo por traha manera como cria, of manera animeermeisje, of whatever trabou e ta. Y e cos ta cu normalmente nan ta priminti nan un salario, nan ta priminti nan un cas, nan ta priminti nan transporte, etc., etc., etc. Pa regel nan papel nan, tur cos. E problema ta ora hende nan ta yega e situacion hopi bia ta full diferente. Of e no ta e trabou cu nan a wordo priminti, of e no ta e pago cu nan a wordo priminti, of e no ta e cas cu nan a wordo priminti, of e transporte, of e papel nan, of whatever. Pa ATV Canal G5, Amita Farah Boekhout. Tin diferente forma cu un persona por manipula of daña un hende, principalmente esnan mas debil. Y no ta trata solamente di mucha of hoben, pero tambe hende homber y hende muhe grandi ta cay den tipo di situacion asina. Pesey loke ta hopi importante ta pa semper kere den bo mes. Den cualkier circunstancia bo encontra bo mes, keda cu fe y speransa cu cosnan bon lo presenta den bo caminda.